assessment ne bema ka mihalo bara kliu ma ka fattore economia ha familia ne bema ka laiha rendimento regular ne bema fo impacto basira hodi sira la barik sira mos decidi hodi halo servisu ne hodi ajuda se ne familia mai bea to dia mos kata maioria la barik se ne continua se sub educação sira na fati escola sira usa se ne tempo livre depois de escola ne maka sira fansa san hodi ajuda se ne familia ami ha dados assessmento ne bem ami halo ske 2019 disculpa mai to agora e ta ha dados por volta 200 ta lavari ne bem maka continua halo ela servisu e ha fat in public sera solo sa un magnete ngi ha base legal mai indica to halo servisu servisu ida ne la os servisu ne bem mak facil tamba wain hira ita to hapara la barik sene husi servisu sene ita precisa ia servisu integrado husi isu saun lobo kida exemplu ida se ita karak sira para ita tengimos hadia kondisaun ekonomia familia nia antau ne tengi involve husi ministerio sirselu ne be maka iha kompetensia ba uinsama kato hakbit a família né nini economia hodi no né itabele contribui ba a para la barek sene ia ser nini atividade diaria nia no serviço kama menos se ora sat sira la categoria trabalho infantil ha una presidente kulia tamba presidente hatene dia ha con aba situação da né tamane maka presidente colia kata Timor Leste la ia trabalho infantil tamba hareba situação o inebe ma ao explica tamba o ina la bare kide ta categoria kata trabalho infantil nia la se suba educação nia la se suba ni tempo livre nia la ia fatin nebe ma kela nia la ia familia ia condição globo kida nebe ma ka nia la prensia ida nemak ita categoria ba ia trabalho infantil.